Hello guys, Tubukim lou ho camp, tuni Lhunkim ahin. Welcome to Ngailut Tubukim lou. Hung ga camp 2025. Camp director pa, nama pu? Okay, go go. Ma hi. Kei. Sa hi. Sister nu min le sala hi, nama Pathen phatthei tamtah boh de. Hello guys, tuni Haonia Copper an team to kitao itin. Tuni Tubukim lou, Ngailut Tubukim lou ho camp tuin amaho hi. Bon in vesu kei leu chun. Ati pum kim a na ngaito diu ahin, amaho hi Tubukim lou ahiuvin. Hichun amaho hi Tubukim lou ahiuvin. Ivet na hile, ahoi sel sel uvin, ahinla Tubukim lou ngan ahiuvin. Hia chu, amaho hi khat khat na introduce kahin bol ding ahin. Amaho jong hi ahin, sopi ho amaho hi ahin. Tubukim lou ahin. Tua hi kan doh pan ding tai. Oh, themkhat kikhat lou ahi ti chu sei lou nom intin, tuin aban in ga cha lou ti le. Hele ho nang kichai tu. Na kom nang. Holai ho, holai ho, nang holai ho ni ha. Kei hi Tengnoupal lang ho na. Ya, Tengnoupal holai, Tengnoupal. Ka kho ang. Moreh Tengnoupal ham, Moreh Tengnoupal lang. Ha? Le, itia nung lhon u tam le. Njo la kha chu kong lhon. Oh, chalai camp a ding ana. Ban in ga khan u te le. Microphone kichoi ta diu. Nang hoiya nung kipan nam he o? Moreh kahi. Moreh. Nang hi khu na mu lou dan chu na. Themkhat khat gao phel phola kong. Oh, Moreh lang chu nom nom nam? Nom ma ti ta khu kiti jong la la in la jang kim ta lou na. Nge nge le, he ona ban ban no. Cha kipa me le. Nge kipa e. La la. Nang hoiya nung kipan nam o? Na in ho lang ham o? Thelou na mai, ama jong hi aham theilou mama hi in, lungset na mama jeng le. Eo nang la hoiya nung kipan hai? Moreh. Moreh bebe na. Oh, kipa Moreh holai veng a nom hai? Moreh L Jojang, Jojang a kom cha. Oh. Ya, nang gari a nang tou na la lam? Ana lou pi. Na la lou. Wow. Golang mong mong in. Nge nge la ole, ama nom in, ama introduce i ga bol u hi. Nang hoilai nung kipan ham? Choi na, choi na, choi. Molnom a pan a. Molnom. Molnom a pan nung kipan na. Ana nang hi khu na mo na chu na. Oh, le. Nge nge la bana chu na pi to le. Nang hoiya nung kipan nam o he o? S Khonomphai. S Khonomphai. Nang nau gamla ham? Gamla lou. Gamla lou. Acha, nom e le na. Nom e, nom e. Na min ipi tai? Ni ni a. Ni ni. Nge nge la bana. Nang hoiya nung kipan nam o? Haotah Phailen. Ha? Haotah Phailen. Ha sayo. Haotah Phailen. Ha sayo. Ha sayo ta. Ama jong hi khomulou mama hi in, ama hi ningcha hi in. Jole amin u chu pan ni cha kan tol kit hin tin. Nge nge lo, abana ga pi te le. Aw, nang khoilai hon hi hai? Ai, kei hi, Chilip, Tengnoupal kom, Moreh lang, Moreh lang kahi e. Tuni ka lhun chu, lal chu kilal tho e, vang e lai lhun le kipa um dan chu. Sei jou lou hi. Kipa me le, a chu bana le. Nang la hoilai hung kipan? Mi, hoi veng. Hoilai veng na. Lai a nung hi nom am? Anom e. Kipa me le. Pa nang la hoilai khon hi ham? Teijang kahi. Hoilai Teijang? Tulbung sa khon. Ha? Tulbung sa. Tulbung sa Teijang ho na. Jole min ho kha khan hin dong kating na. Min ho bon a kan phei doh di hin na. Le, chalai nung hin nom na som pa? Nom e. Oh, kipa me le ole. Sopi nang, hoiya nang kipan ham, hoilanga? Sopi, nang hoiya nang kipan ham? Molnom. Molnom. Hoilai Molnom ham? Pallel, Molnom. Pallel. Acha, ama hi sopi pau hi Molnom Pallel ahin. Ahung gamla mama jeng ngailut tipo kimlou camp a hung kalsong ahin. Amaho hi nga ngaito ahile lungset jong aum uvin. Ka nge lo, gen kipa me le o. Eh, pa. He pa, hoiya nang kipan ham nang? Gamphajang a. Gamphajang a. Eh, hoilang ham Gamphajang chu pa? Koite ne nam. Oh, Koite sa khon na. Oh, nge nge le. Pa na min sei pe pe to na min ipi ham? Seimang. Seimang. Oh, nang i khu na mu lou ran chu na. Ni ka mu lou chu. Oh, nge nge le pa. Ale. Aban ban ni no, na min Seimang na. Sopi nang na min ipi ti le, sei ta dio. Na min? Gigin. Oh, Gigin na. Eh, pa nang na min sei kit ta dio le. Ngulthang. Ha, sei o. Ngulthang ahi. Lutthang. Ngulthang. Ngulthang. Oh. Nang ala le? He. Ha? He. Lelen. Nang ai sei ta le. Neo, Neo, Lhing Neo. Na min sei ta dio. Neo tha. Nang ai sei o le. Neo, Neo he. Ale. Nang na min sei ta dio le ho. Mang Neo. Mang Neo. Nang na min khat min sei ta dio. Keima. Na min, na min. Thinmang. Nang ala he o. Pau Neo. Pau Neo. Chan chai tau hitin. Eh, nang kan bol na hi be na. Nang la hoilai na um ham henu? Keima. Valveng a. Malveng a. Valveng. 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 Oh, na min ipi ham? Roma. Oh, nge nge le chan chu. Na kipa me. Hichan chu na chai tau hitin. Ngailut tipo kimlou camp a. Hoiya nang kipan mo pi? Gosen Veng a. Gosen Veng a na khu hoilai ham? Ka khu chu hoilai. Ka pu ka pa chenna Gobo. Gobo, na pu na pa chenna Gobo, nangma chenna la le? Eh, le, go le. Naga gal masanga chu Lonpi a pat a hung le la ka. Oh, Lonpi a pat a hung na. Lonpi a dukan ana bol ji chu na. Eh. Lampa ma kho. Eh. Nge nge, na min ipi mo pi? Lhunba. Ha? Pasal min pu kai chu Lhunba kai. Oh. Nge nge kipa me lo pi, abana ga pi tia. Go. Hoi. Na min ipi ham? Linsong Go. Linsong Go. Microphone ini apa ya? Go, choi ne ta, choi ne ta, nia vanga chu na. Hagin, hagin chu. Kum ijat nei tam Go? Kum ko. Kum ko. Oh. Hoiya microphone ya? Keiya chu Go, hoi tan choi ta Go, na suhset di chu Go. Ahung sena le la. Ahung sena le na sa ri chu mi hoi tan choi ta. Ngai do koma tou chu koi ham Go? Ima. Ka boinu. Eh. Na boinu na he la lai ham? Ka boinu koma tou ka pia. Ne nama. Go. Oi. Koi nahung pui ham camp a dinga? Ka u Thin le, ka pu Lalboi. Tunia hi ngailut tipo kimlou ho camp a, bu hom ho. Amaho hi tipo kimlou. Oh. Gen tui na mo. Chap ta, chap ta, chap ta. Mai ham thei lou. Ngailut tipo kimlou ho camp a, a Elbai, Khumulou, Alangthi kiti ho ahung uvin. Tunia hi usher ho aphal thei le uvin. President pa jong aphal thei le jengin. Amaho hi band party ho hi band. Band party ho hi. Uni acha tui na mo? Oh, pate tui ya. Oh, pate tui ya. Oh na. Atui na mo? How bro? Kai? How bre? Tui na mo nani chu? Nani cha how bro? Khosung a sar ho jong pon tho hile ve. Geldoh me na, kingai lai ham. Kilungset lai ham geldoh me. Khopi cha ka phat lama chi ka kit di.